Чӑваш Енре вӑйлӑ аталанакан ҫурт-йӗр хӑпартакан организаци чылай. Вӗсен йышӗнче 25 ҫул ҫынсене хваттерпе тивӗҫтерекен ТУС компани. Ҫак пулӑмпа ҫурт-йӗр купалас ӗҫре тӑрӑшакансене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Республикӑри строительство тытӑмӗнче 3000 ытла организаци ӗҫлет, вӗсенче 30 пине яхӑн ҫын тӑрӑшать. Чӑваш Енре пурӑнмалли условисене лайӑхлатас енӗпе ӗҫлекен патшалӑх программисем те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланаҫҫӗ. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ объектсем ҫӗкленеҫҫӗ. Ҫынсене авариллӗ ҫуртсенчен куҫарас программӑпа килӗшӳллӗн 2013-мӗш ҫултан пуҫласа 2017-мӗш ҫулӑн авӑн уйӑхӗччен 13 000 ытла ҫынна хӑтлӑ кӗтеспе тивӗҫтермелле. Ҫак программӑпах виҫҫӗре яхӑн ҫурта ишмелле, вӗсен вырӑнне ҫӗнни тумалла. Тӗп хуламӑрти университет микрорайон хӑтлӑлӑхӗпе илемлӗхӗшӗн ТУС организаци яваплӑ. Михаил Игнатьев 25 ҫул тӑрӑшуллӑ ӗҫлекен компание саламланӑ май ҫынсене эсир хваттерпе ҫеҫ мар, хӑтлӑ тавралӑх та туса паратӑр тесе палӑртрӗ. Строительство тытӑмӗнче тухӑҫлӑ ӗҫлекенсене хисеплӗ ятсем, тав хучӗсемпе парнесем парса чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Расиль Мухаметов.